Allo? Eva. Ego, nashitse ndi ngaha ku muryango. Sheri. Hama jewe ukugirwa ko mu gihugu gisahira. Inkwano nashakire muri iyi ndwi. Mariage nayo mu ndwi isa. Burya rero amatwi n'umuntu wandi kwanje amajambo no wantu baje ngaha dutumbera irembo kuri twahabonye inka muntu hataha ari ngaha ko hataha benshi kabasha ntamenya ari inde ntubonyene mwicaranye Eva nandakuzaniye ubutumwa Sheri nukuru aremvye nivyo yaremvye kabisa reka umukozi wanyu tuzanira umuti bite mukobwa ni vyiza narushe n'abahungu naho duce fata nico ndekama kiraniri Eva nambari wakuruhishije ico kibazo kindekera ukindekera ndazi ngene nzogikemura Bakozi ba filime ndunde turabaramukije kandi turabaye namwiriwe aho mwerereye hose. Turabamenyesheje yuko n'abarundi dushoboye dukina amareresi kandi ameze neza. Kuri izo mvo rero turafise civugo kivuga giti kunda ivy'iwacu, teza imbere ivy'iwacu, shigikira ivy'iwacu. Hama rero umuntu akeneye amareresi yacu arashoboye kuyaronga umwanya ari wose. Turagabishije abantu bose bakopia amareresi mu Burundi batagira uburenganzira yuko bazocibwa amande miliyoni izi zibiri z'amarundi. Kuri izo mvo rero hagarika kugira ngo duteze imbere Burundi duteze imbere n'abarundi. Ukeneye amareresi yiwacu aya mubona ni murabizi nimero zikurikira ziri ngazi ko zirarengana ngaye imbere murakoze. Amahoro yiki. Enda hiyo ndakuramutse mu biki.
mbeki kuzindukanye ngani nikica muri aka gatondo kabisa. Ne ntavyo ubona. Nagenda gusabe mvira mu rugo rwanyu. Muhira banyirukanye aha papa na mama bambwiye ati ntware ntamena. Muhira banyirukanye mu ndondo. Nyumviriza. Namba bakwirukanye so na nyoko. N'Imana ntikuzi. Naje wese ndagukeneye mu rugo wanyu. Yakimoko reka kumbwira nko. Mvira mu rugo. Je simva ngaha ndaja he. Yozo mvira mu rugo yozo. Nukubwiye mwuko mba numva. Ndindira gato. Wanuzaniye umwana. Ndindira ndaje. Ndindira ndaje. Ndabona umenga wewe suko tunagukanga. Urashani? None Kali umu. Ashike. Twarutamena. Umviriza. Ndakwanse muri urugo rwanje. Je Kimoko. Je ndatera inda jewe. Uze wibeshe, uzogaruke. Uratwara utamena. Mvuze nigenda, uhindukira ibiki. Pumbafu. Kubeshe ko je no shira umugore mu. Muri iyi nzu wabonye ko boterera yinda. Akazu kangana gutya. Wakuroye shesha, wakuroze ni yakarata. Urasubira sha. Muko. Vipi? Urakomeye. Ari mazine sindakwiyumvira. Ngene no kubona. Gaho wambonye. Nari ndabakeneye. Simbe ngaho mutira w'imfizi. Agira nzoza. Shike mu marembo wanyu. Mu marembo kwani? Wayisi bavyise. Nguje kuraba ndere. Mwebwe. Muri abajewe canke muri abadawe? Oya sinari nkeneye dawe wawe, nari nkeneye wewe. Nyega nanje ndakeneye umufasha. Mugabo urubaho kawa mugabo. Aha wiraze ninda nindesho ubona uberanye na jewe, je Goreti. Mbe warabanje gutohoza neza urabaza Goreti wariwe. Ubaza naho ava n'umuryango avamo. Njembo uri Goreti nye. Wa suso naba ngaho yi. Urumva ko umuzi nyene kukaraza. Urabanza ugende uronke n'amafaranga yo kuzeboyebo. Subira nke nagasabuna kamana nabiri karakunaniye kugira ngo ushobore kumesuriza mpuzo bakimo. Rega ngani kubera ngiye ku kazi. Naho ubundi uzohengera umunsi ngiye mu misa. Uzoze kuraba. Naho mbagiye ku kazi rabi ngene nasobetse. Nta numwe tureya kuri umusozi. Uyu umusipi w'ibihubaho. Wewe. Wese nakubiye ko ngiye ku kazi. Manda kukira. Kuri uyu mutumba warigaze ubona ahandi amashata hatari wacu. Igiharaga ciza kiva he nikivi wacu. Ucumbwira wewe utagira nakaruru utahamwe. Ngojana je ukuba kukaza mu rugo ugasaba akabagabo ubu mwabaye gute uragenda ubaze jewe Kimoko we Kimoko nyene mbona bise naho uba kubera kajya mbari wanyu umurima nawo ndafise umurima w'ibijumbu reka no w'ibijumbu nyene uragenda ubirime bizojya abakobwa babuze iyo baje sha nico gituma abakobwa bo ngakuru umusozi mwabuze abagabo ni kubera ico kugayana nico gituma kuramera abwanwa ni wanyu ubu bwanwa bakubwiye ko arubwa bose ufise ico buvuze nta mukene yo buronka bakubesheshe ariko rero bitebe bitebuke tuzotinda duhura kidahura n'imisozi ariko mengana naherejeko
sha mukobwa arangaye kare none habuze ikikabasha naco tuzotinda duhura abakobwa bakora umusozi baragayana kabisa goreti kunuka ngo je ndigisa n'umwavu jewe kimoko ariko goreti kuntuka ngo ndigisa n'umwavu ngo ritungana jewe kuri uyu musozi abantu bose banyemera sha abakobwa bo kuri umusozi baragayana kabisa sha ico nsubiza Josephina wanje ngafuma ndamubona ijisho rya nyuma sha sinarinzi ko abakobwa bo ngabagayana nkuko kweli ndagafashe ko mwijoro no kaniga no kajera
amara yose ukakorera ukayaherezayo n'ubu nta nakazi ingurunguru dusigaranye we narababwiye ibyo bintu byo dukorera amahera mu gace muyarya yose nakazi kanyu ntimuzonsabe ko nawe ni kwera ufite umugore we ni wote umugore n'abana cye biragoye kweri ntibagwahanure rege kurongora ukana Kimoko. Uranezerewe sawa. Sawa kazi. Sinzoga zazitwishe. Zirabica nyine. Kimoko we aniyo masaha utonda fre. Nibisanzwe bwana. Nibisanzwe kabisa. Reka cyanda batera inkuru. Naho mwariko murakoma induru ngo mwe mwaraye muranwa. Muraboregwa. Jewe. Nere ndarota izo ndoto. Indoto narose. Jezanyobeye kabisa. Indoto izi zibiri kandi zaje mu mice nk'ibiri nyene naho cyagire ku muri umva bwa mbere mbona tumutunzi narana kimjoje pu amafaranga ndegeranya mfise amafaranga menshi mfise abakobwa wande ku ruhande turyoherwa bebasha sindoto umva ariko rero nari ahantu hameze neza apana hayi wacu mu minyaganyaga numva kubitu nasha sinzi inzoga sinayibonye neza inzoga ariko ndano umwe inunda nkikije emwe nagenda ngakujya ku isake wari umwami uri karuhariwe eka ngize guki cyamahesuka ndi muri ka kazu Nako muciye mutwe rega ntawe urabyose kadutega nariko atanakazi warose ndumutunzi Kimoko wowe umutunzi Kimoko urabona indoto zose nizibinyoma kirese urose wasobye izindi kuja kwanikira izindi zose nibinyoma umviriza rega sindaheze mu mwanya mbona indoto kandi umva agatiro cye karantwaye emwe no kugona tagona mu mwanya izindi bururunu ruraje tagurutse borasi muri kakazu cye
aho nyene ndahantu haya nyuberaga umwonga wewe umenga umwongereka n'amatara ariyo hoho hari amatara ari biki hameze ukuntu hariko harakumva umwotsi umuriro ariko ameze neza imbasha mibasha ahantu n'ibiki umva ndajugumira umutima mu mwanya eragaragiye gushiduka ndi muri ka kazu yabaye isuka wategezwa ko uri muri ijya nyene wewe kimoko iyo ni mizimu myuka mibi tanga uruzi uraja gusenga nta kindi numva no kubwira ivyo navyo ngo warose ngo wewe umutunzi wewe uvuka ku nkende ugapfa uriye igiti iyo ni ntango kuba woja mu bintu bibi uzuwamwa wasenze imisi yose ntuzuje mu myuka mibi uramubwira niwe mungana navuma zaraza gusenga reka ivyo bintu azakutubesha ngaho ngo yarose warose iki mbe ndakubaza ko twirigwana ngaho imisi yose urasenga wewe je ndasenga kimoko we ntuzi yosengera ujye wagwangura akunda kunkurikirana kimokura twakuranye byinshi twarakuranye n'isumba nguriza gatoya mujya ari nguvu zumvya wewe ingo dukore oya ndakubajije hari nguvu zumvya kimoko oya ndakubaje hari nguvu zumvya nungirwa n'umta Jesse ngwara n'uyu mwana na satani konyere uzopfukiye n'uzopfutunze we kim na satani nta mahera yo guha wewe nzi uratanga amahera wewe na shitani niyo kwemera wewe shitani na yeregera raba nakaje nomwe ariko wewe na shitani niyo kwemera ega sha yari yaborewe ivyo yarose yari yaborewe isongo nyinshi wewe wishinga ari kubyati reka inzoga usigaye urota ega iwanyu musanga mutaruye n'indoto nk'izo z'ibizazane nibabaha akazi data muri mugakore kandi ndakubwira wo musi undi musi ugarutse ngaha muri rigara jenzo gukubitiwe ni waduteye n'umwako we waduteye umukoshi kumva tubura n'akazi no munsi akuzirazana ibintu nk'ivyo biraheze jenzo gutera itafari uriyemera wewe uriyemera apana kuzurazana ibintu nk'ivyo uriyemera wewe twe twabuze akazi ngaha woraryohera irigara aho twicaye kuva mu gatondo ngaza bose makana gato ufuze umuryango ukenye upfukenye Marita sabwe mucanche wanje wow vraiment nafise umugore kabisa dore ni twiza impeta agasaha vraiment uraberewe kabisa chérie rindira gato hari ikintu nibagiye Ndafandike? Yandika chérie. Uraberewe ariko iyo hagati yacu do hagati ikibondo biba ari byiza cyane imyaka 6 tutaronka n'ikoroka iheraba inzu dufise ingene ingana ibintu byose ko twabisize niko tubisanga hama ngende imbere nje kuvura nawe uje imbere yanje atanugenda aradukinisha papa mama umviriza she kwanza banzumisha nete yanje umviriza bebe ni uri engineer w'umubiri wanje plan yose wubatse niyo nakira mu mubiri wanje kuba tutararonka umwana jewe sinubwo umwana w'utarama nico gituma jewe nitumufasha nakira ivyo wumpaye hama nkabigaragaza ukabibona
ikindi nacyo ntumabare cyane kuba tutararonka ikibondo. Imana ntirabishaka ko turonka ikibondo. Igihe Imana izobishaka je Marita nzokwibarukira umwana kandi uzoryoherwa sheri wanje. Hama sheri, urazi ko nama nakubwiye tuje kwa muganga kwipimisha. Jewe naripimishije ndakomeye kandi nawe warambwiye ko ukomeye. Kubw'ivyo turindire igihe Imana izobishaka. Je ndizera ko tuzoronka ikibondo. Umve nakubwire uburofa nk'ubwo ndabuhaze. Ndabwo umwaka umwe gusa inda yawe iyi imeze nk'ipine y'imodoka itagira mu ipepe. Uyu muryango winjiranye n'uzosohokana cyangwa tugende mu rubanza. ahantu kwakubuye none ko atababanyi bamuye byo bari bishasha